Dia dhaoibh a chairde agus fáilte romhaibh ar ais go dtí Scéalta le hAoife. Tá súil agam go bhfuil sibh go maith agus réidh le haghaidh scéilín beag eile. So an scéal a bheas á léamh againn inniu ná Scuabtha chun Siúil. Is breá liomsa an scéilín beag seo. Bhí sé léite agam i mBéarla agus anois tá leagan Gaeilge againn. So, away linn, Scuabtha chun Siúil. So, fan go bhfeicfidh muid. So, Scuabtha chun Siúil. Tá sé scríofa ag Julia Donaldson, rinne Axel Scheffler na pictiúir agus d'aistrigh Gabriel Rosenstock dúinn é isteach sa Ghaeilge. So, away linn. Bhí cat ag an gcailleach, Cailleach an Hata. Ní srón a bhí uirthi ach saghas éigin fata. Bhí an cat ag crónán is ag gáire go baoth. Seo chugainn ar an scuab iad ag teacht ar an ngaoth. D'éirigh sé fiáin is gheit na préacháin. Mo hata! arsa an chailleach, tá sé scuabtha chun fáin. Oh no. Síos linn, arsa an chailleach, síos i measc na gcrann. Cá bhfuil mo hata dar dúch níl sé ann? Amach as na sceacha tháinig madra mór dána. An leatsa an hata seo, a chailleach bhuí ghránna? Is sásta a bhí an chailleach. Labhair an madra go teann nuair a shocraigh sí an hata ar ais ar a ceann. An ligfeá dom eitilt libh, a chailleach, a chroí? Is fada ó bhí craic agam nó aon phíosa spraoi. Léim ar bord, arsa an chailleach, is d'imigh siad leo. Níor chuala tú cheana a leithéid de ghleo. In airde sa spéir, thar chnoc is thar shliabh. Óhó! arsa an gadhar, ar a bhfaca tú riamh? Bhí an chailleach ag gáire, bhí an ghaoth an-gharbh, an ribín ina ghruaig, nár thit sé go talamh? Síos, arsa an chailleach, síos linn san aer. Cá bhfuil mo ribín? Ó thrua, mo thrua géar! Amach as na crainn tháinig éinín beag glas. Ná bí ag caoineadh, seo, seo, éirigh as. Fuair tú mo ribín? Beidh mé buíoch duit go deo. Thug sí cead ansin don éinín imeacht san eitilt leo. Woof! arsa an gadhar, in airde ar choca féir. Tá sé seo go diail ar fad, an-spórt go léir. Seo linn, arsa an chailleach, thar abhainn is thar loch. Bhí an ghaoth ag séideadh go déanach is go moch. Bhí an bháisteach ag titim. Bhí na caoirigh faoin gcrann. Tá rud éigin ar mo lámh. Tá mo lámh ag éirí fann. Fut! arsa an chailleach. Fut! Fut! Fat! An créatúr bocht cráite, chaill sí a slat. Síos, arsa an chailleach, síos linn anois. Ach ní fhaca siad an tslaitín faoi thom ná faoi dhris. Amach as an lochán a bhí lena n-ais, cad a léim os a gcomhair ach froigín beag tais. An leatsa an slat seo? ar seisean go bog. Is liom, arsa an chailleach, maith thú, maith an frog! An bhféadfainnse eitilt libh? arsa an froigín beag cliste. Eitilt linn, ab ea? Ambaiste, ní miste! Is d'eitil siad leo, siar, siar lár go mear. Arsa an chailleach léi féin, An bhfuil rud éigin cearr? Muise, tubaiste ar bhun tubaiste! Cad seo, ha? Scoilt an scuab ina dhá leath! Síos leis an gcat, síos leis an ngadhar, síos leis an bhfrog, plab! Bhí an t-ádh leo go raibh an talamh breá bog. Scuabadh an chailleach isteach sna scamaill. Chuala sí búrr ina chluas tar éis tamaill. Mise Donncha Dragan. Is breá liom do shrón. Go deimhin, bheadh gach cuid díot oiriúnach mar lón. Síos! arsa an chailleach, ag eitilt tríd néal, tríd an néal, an dragan ina dhiaidh agus tine óna bhéal. Bhí ocras ar Dhonncha. Bhí an chailleach ar crith. A dhragain, ná hith mé, le do thoil, ná hith! Cén fáth nach íosfainn thú? Bain díot do hata. Ó, is breá liom do shrón, tá sé cosúil le fata. Níor bhac an dragan le haltú roimh bhia. D'oscail sé a bhéal agus ansin, Ó a Dhia! Cad é seo in aon chor, ag corraí istigh sa riasc? Ní duine é, ní éan é, ní ainmhí é ná iasc. Th'anam mo dhiabhal! arsa an dragan. Bhí allas leis go tiubh. An púca é nó cat mara? Bhfuil an bás chugam inniu? A Dhonncha, arsa an ollphéist, ná téigh in aice le mo lón! Ó, ná maraigh mé, arsa Donncha, och, och, ochón! Seo dhuit do lón, dhein mé dearmad mór is léir, tá an-bhrón ar fad orm, is d'eitil sé suas sa spéir. Go n-imní an sioc leat, a Dhonncha, arsa an ollphéist ansin de liú. Go raibh slaghdán trom bliana ort is ina dhiaidh sin, fliú! Síos leis an ngadhar, leis an gcat, leis an éan, síos leis an bhfrog, tá sibh brocach, tá sibh bréan! Nígí sibh féin ansin san uisce glé, ó a chairde, a chairde, shábháil sibh mé! Is ea, líon sí an coire is chuir tine faoina thóin, agus Donncha ag ceapadh go mbeinnse aige chun lóin. Chuir sí muisiriúin dhearga ann, fuair an cat buaircín, fuair an frog lile is an t-éan cipín. Mheasc sí an t-iomlán go láidir le cnámh. Dhídlí leo, a dúirt, ar sise go sámh. Amach as an gcoire tháinig scuab an-bhreá! Hurá! arsa sise, hurá, hurá, hurá! Bhí suíochán ag an gcat, ag an ngadhar is aici féin. Bhí neart, bhí neart uisce ag an bhfrog. Féach ar nead an éin! Seo linn, arsa an chailleach, tá an ghaoth ag éirí is tá coinne agam le Nóra, bean na gcos i dTrá Lí. Féach ansin, sin gach rud a thit, hata, slat draíochta, ribín agus scuab! Á, iontach mhaith. Sin deireadh an scéil. Is breá liomsa an scéilín beag sin. Tá sé go haoibhinn ar fad. So, sin Julia Donaldson agus Axel Scheffler agus Gabriel Rosenstock a d'aistrigh dúinn é go dtí an Ghaeilge. Slán anois a chairde, tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as sin agus feicfidh mé arís sibh le haghaidh an chéad ceann eile. Slán slán!